Sini lu sini ya. Ini ya. Sana na, pata cantik yun. Sabar na sayang. Ternyata udah nggak boleh di sana. Ayo Dek Nana, pompa. Jadi kapan iki? Ayo Dek terus. Ayah, Apa? siapa ya Yang punya? Itu namanya apa? Aduh, Ini punya tanduk. Kalau punya tanduk namanya kerbau. Karena cinta berarti cara pemilik sesuatu. Kebunnya sih banyak deh. Ada dua. Apa sayang? sayang tuyul ininya. Kebunnya? Iya. Lepas po? Anak coba. Anak Odai. Ini ayahnya Odai. Ini anak Odai. Itu malah kayak polisi. Kapas biru. Oh, kapas biru. Ya, kapas biru. Nanti ke situ. Terakhir
Ini toilet bayar 5.000. Area ini udah nggak boleh buat camping.